Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Еиқәырхатәуп, еизырҳатәуп Урыстәылеи ҳареи ҳусуцара ахырхарҭа хадақәа. Санкт-Петербург имҩаԥысыз жәларбжьаратәи акультуратә форум алҵшәақәа ртәы аҳәынҭқарра ахада изеиҭарҳәеит. Абҩа аԥара рҳагахеит. Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҿы алифтқәа еимызкуа ҳәа гәҩарас ирымаз ааныркылеит, алифтқәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Афестиваль «Кунаки» аусура хнаркәшеит, аха уи агран-при занаршьаша аусумҭа ҳәа акгьы рзаламхит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа идикылеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиеи лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиеи. Иалацәажәеит Санкт-Петербургтәи афбатәи жәларбжьаратәи акультуратә форум аҟны Аԥсни Урыстәылеи акультура аминистрцәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Афбатәи жәларбжьаратәи Санкт-Петербургтәи акультуратә форум амҽхак акырӡа иҭбаан. Уи аусура иалахәын мрагылареи мраҭашәареи иҟоу аҳәынҭқаррақәа, дара рхыԥхьаӡараҿы Аԥсны. Атәыла ахада идыруан анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра аҵакы, аха афорум иалахәыз рҟынтә инарҭбаан еиликаауан анапы зҵаҩыз жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭра лшарақәас иаҳнаҭо. Ельвира Арсалиа илҳәеит, 2018 шықәсазы Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә еимадарақәа рымҽхак шдырҭбаауа, имҩаԥырго аусқәа реиҳарак Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 10 шықәса аҵра ишазкхо. Сынтәа ҳнапы аҵаҳаҩит 2018 шықәса рзы иҟало апланқәа зну, ипроектыз уажәы идокументхаз. Убри аҟнытә даара ҳара ҳзы акраҵанакуан убри афорум аусураҿы ҳхы алаҳархәырц, избанзар араҟоуп ҳара акультура аполитикаҿы атенденциа хадақәас иҟоу Аԥсны, нас адунеитә культура иаҵанакуеит. Убри аҟынтә ҳара ҳгәы иаанагоит, убра ҳаҟазаара, ҳцәажәара ҳара ҳусураҿы ҵак амоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә еимадарақәа рырӷәӷәара иаҵанакуа шырацәоу. Для нас важно, чтобы эти связи были бы ещё крепче. Всё хорошо, я думаю, будет тогда, когда мы все вопросы не только внешнего направления будем выстраивать, но и у нас есть многие сложные процессы и в самой Абхазии. Все эти вопросы должны решаться. Решаться здесь. Санкт-Петербургтәи афорум иалахәыз аминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа ҷыдала дазааҭгылеит аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчаразы Аԥсни Урыстәылеи ЮНЕСКО-и русеицура азҵаара шықәиргылаз археологцәеи аҵарауааи рԥылараан. Иҳәеит Санкт-Петербургтәи аермитаж аҿы ишыҟоу Ҳашԥсытәи абааш аҟны иԥшааз аҭоурыхтә ҵак змоу амаҭәарқәа, урҭ рырхынҳәра азҵаара шышьҭихыз. Адкылара шаҭаху аҭоурыхтәи акультуратәи ҵак змоу амаҭәарқәа Аԥсны ралгара ҳәаа ақәызҵо азакәан. У нас много памятников, ценностей, которые до сих пор, к сожалению, не учтены, которые находятся в тех или иных структурных подразделениях, относящимся к историко-архитектурным строениям или уже выведены из этих строений, но находятся в тех или иных помещениях, которые, к сожалению, пока в полной мере хорошо не изучены. Аиԥылараҿы убасгьы ирылацәажәеит акультура арҿиареи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи ицәырырго егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟала Гәдоуҭа араион ауаажәларра-политикатә ԥсҭазаара активла лалахәразы Наталиа Мархулиаԥҳа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада аусԥҟақәа инапы рыҵаҩит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы. Аԥсны амузыкатә ҟазара аҿиара аус аҿы рлагалеи рзанааҭ ҩаӡара ҳаракеи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп ансамбль Аԥсны 77 алахәылацәа Геннади Бебиеи Рафаель Гагулиеи. Амузыкатә ҟазара ахырхарҭаҿы илагалеи иҟазара ҳаракеи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп Александр Шьоуа. Амузыкатә культура аизырҳареи аҟазареи рус аҿы ллагалазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп ауарӷанарҳәаҩы, Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа ауарӷантә кафедра арҵаҩы Наталиа Малина. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иахьа идикылеит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа. Ирылацәажәон Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа амедицинатә ԥгаԥса рыҭареи хазы иго ауааԥсыра ахәшәқәа рыла реиқәыршәареи рзы аиқәшаҳаҭра анагӡашьа азҵаарақәа. Аиԥылара аартуа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, амедицинатә гаԥсеи хаз игоу ауаа ахәшәқәа рыла реиқәыршәареи рзы аиқәшаҳаҭра аусура алагара аҵак ду шамоу ҳреспубликаҿы инхо Урыстәыла атәылауаа рзы. Со своей стороны могу вас проинформировать, что все внутригосударственные процедуры с нашей стороны были выполнены, данные соглашения прошли ратификацию. Ждём соответствующего решения с вашей стороны. Сегодня обсудим готовность начала реализации, прежде всего, выдачи полисов обязательного медицинского страхования в пунктах, которые определены Минздравом Абхазии совместно с рабочей группой с вашей стороны, а также по поводу лекарственного обеспечения отдельных категорий граждан. И вы знаете, что мы подготовили уже и перечень, и регистр. Очень рассчитываем на то, что те лимиты, которые были обозначены на четвёртый квартал, своевременно попадут к нам. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр лыцхырааҩ Анатоли Гулин иазгәеиҭеит арахь раара хықәкыс ишамоу аиқәшаҳаҭра анагӡараҿы ацхыраара аҟаҵара. Я считаю, он самый важный. Это организация медицинского страхования граждан. Мы сегодня здесь прибыли с представителями Федерального фонда ОМС, Территориального фонда Краснодарского края, которые уже начали эту работу по практической реализации этого вопроса. Сегодня мы посмотрим пункты, которые будут обеспечивать выдачу полисов. Вот, посмотрим всю нормативную базу, которая подготовлена абхазской стороной в этой части. И вот эти два дня мы как раз решили посвятить этому вопросу. По второму вопросу льготного лекарственного обеспечения, значит, сегодня мы пригласили нашего специалиста, эксперта с Ростовской области, с которым тесно сотрудничает Министерство здравоохранения Абхазии в плане подготовки программного продукта для составления регистра и подготовки заявки. Значит, мы заявку получили. Значит, правда, нуждается в некоторой доработке, что, собственно говоря, и будет делаться в ближайшее же время. По составлению регистра тоже наш эксперт в этой части сегодня будет и завтра работать. При необходимости мы эту группу усилим с тем, чтобы в максимально возможно короткие сроки подготовить этот регистр, помочь нашим абхазским коллегам. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иҳәеит амедицинатә гаԥсақәа ахьрырҭо аҭыԥқәа рыҟаҵара ишаҿу. Иазгәеиҭеит, амедицинатә гаԥса аамҭала акәымкәа, ҿҳәарада ауааԥсыра рыҭаразы аиқәышаҳаҭра шалыршо. Урыстәыла ихымԥадатәу амедицинатә гаԥсазы афедералтә фонд ахаҭарнак агәыӷра ааирԥшит, иааиуа ашықәс алагамҭазы Урыстәыла аиҳабыра ақәҵара шрыдыркыло, ауааԥсыра амедицинатә гаԥса роуртә еиԥш. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысуеит Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҩнеихагыла дуқәа рлифтқәа рыԥсахра. Ари аус аҿы иҟоуп ауадаҩрақәа. Ажәытә лифтқәа аус дзыруа амругақәа ирымоу абҩа џьоукы ԥара рҳагас иҟарҵеит. Инеизакны ари аус аҿы иҟоу ауадаҩрақәа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҳабла ҿыц Аргәын имҩаду иҟоу жәеихагылак змоу 41-тәи аҩнаҿы мызкы инеиҳаны иҵуеит алифт аус амоуижьҭеи. Иуадаҩуп мышкахьы изныкымкәа ажәбатәи аихагылаҿы инхо, ахәыҷы дызмоу аԥҳәыс лзы ҵаҟа албаара, нас ахалара. Баҩ рҵәыроуп уҳәар алшоит аидара змамкәа згәабзиара иақәгәыӷуа џьоукы рзгьы. Ари аҭагылазаашьа ауадаҩрақәа рызцәырнагоит зықәрахь инеихьоу, ахалара албаара злымшо зегьы рзы. Больше месяца не работает. Говорят, что там украли. А мы после инсульта ходить не можем. Ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа аҳабла ҿыц 30 ҩны инарзынаԥшуа рынхацәа ирызцәырҵит. Есыҽны акакала алифтқәа рныҟәара аанкылон. Аибашьра ашьҭахь инаркны ҳлифт хар амаӡамызт, аус ауан, аха абыржәы ааигәа адетальқәа акыр ӷьычит абра алифт аҟны. Убри нахыс мчыбжьык алифт аус амуа ус игылан, ара абыргцәа нхоит, ахәыҷқәа змоу ыҟоуп, зегьы шьапыла ихалон, ҳгәаҟуан даараӡа. Абҩа зҭоу алифт аус азыруа амырхуан ацәгьоуцәа. Убри ашьҭахь алифт аусура иаҟәыҵуан. Иажәхьоу алифтқәа рҿы ауп дара абҩа амхра ахьрылшаз. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа аибашьра ашьҭахь аҭыԥ рыман, аха уажәы абар мызкы иназынаԥшуеит алифтқәа рҿы абҩа амхны агара еиҭалагеижьҭеи. Аԥсны алифт аиҳабы Ҭемыр Чкоту иҳәеит абҩа амхны 1000 мааҭ ҳәа ишырҭиуа, иԥхасҭартәыз алифт ҩаԥхьа аусуразы 5-6 нызқь мааҭ шахҭынҵатәу. Ҳлифтқәа аангылеит, акы, ҩба акәым, хԥа ракәым, иаразнак 30 алифт, 30 алифт, уи маҷӡам, ауаа рацәаны иргәамԥхеит, аха ҳаилыркааит иҟалаз аҭагылазаашьа, ҩымчыбжь, хымчыбжь раԥхьа иҟалеит абри аҭагылазаашьа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы излаҳарҳәаз ала, иаанкылоуп алифт ԥхасҭазтәу ацәгьауцәа гәыԥҩык, ицоит аусҭҵаара. Зықәра намӡац аанкыланы ҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа анынарыгӡоз аамҭазы, Кьаразаа рыхьӡ зху амҩадуҟны игылоу 11-тәи аҩнеихагыла аҿаԥхьа алифт амаругақәа анеимырхуаз аамҭазы. Уаанӡа Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь аҳҭнықалақь ахадара рҟынтә адырра ҟаҵан, ҳазҭоу ашықәс октиабр 23 рзы аҳабла ҿыц аҟны аҩнеихагыла 15 рҟны 15 лифт амаругақәа рымхны ишыргаз азы. Алифтқәа ирымаз амаругақәа абҩа рылоуп, аусларгара иацҵоуп. Иԥҽу, урҭ аларушәартә иахьыҟоу алифтқәа змоу аҩнқәа рҿы Урыстәылатәи аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны алифт ҿыцқәа рзықәыргыларазы аусурақәа цоит. Ҩышықәса рыҩныҵҟала Аҟәа ақалақь аҿы 70 лифт рыԥсахит. 2019 шықәсанӡа ирыԥсахраны иҟоуп даҽа 80 лифт. Алифт ҿыцқәа рҿы абҩа аӡара залшом, иара злақәыргылоу атехнологиа бзоураны иахьыҟоу аӡәгьы дзынаӡаӡом. Иахьазы аԥхасҭа зауз 20 лифт еиҭашьақәыргылоуп, даҽа 10 абҩа зҭоу амаругақәа Урыстәылантәи раагара иазыԥшуп. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит ахәбатәи жәларбжьаратәи археологиатә конференциа археолог, кавказҭҵааҩ Михаил Ҭраԥшь ишәышықәса ахыҵра иазку. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Еицырдыруа, раԥхьатәи аԥсуа археолог ишәышықәса ахыҵра иазку ахәбатәи жәларбжьаратәи аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны уи алахәылацәа азааҭгылеит археолог, кавказҭҵааҩ Михаил Ҭраԥшь амилаҭтә ҭҵаарадырраҿы илагала. Ҳтәылаҿ мацара акәым, анҭыҵгьы ибзианы ирдыруа, зыҭҵаамҭақәа рыла ҳаԥсуа ҭоурых, ҳаԥсуа археологиа акыр ишьҭызхыз аҵарауаҩ Михаил Мамеҭ-иԥа иџьабаа ахә ҳаракны ишьо, еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥгоуп ҳтәылаҿы. Ӡырыргон, ихьӡ кадыршәуамызт, ажәала, ашәала, абиԥарала еимырдон дара рҿахәы зҳәоз, рлахьынҵа зчаԥоз рҵеи. Уи атрадициа бзиа иахьагьы еиқәханы иҟоуп. Иахьатәи ҳаҭҵаарадырратә конференциа зызкугьы ҳажәлар рҭоурых, рдацԥашә аҵаулара, амҽхак уҳәа аԥшаара аҭҵаара иаҿыз Михаил Мамеҭ-иԥа Ҭраԥшь ихьӡ лаша, аҳаҭыр ақәҵара, ашьҭыхра, абиԥараҿы рызнарыжьра ауп. Аконференциа аҟны аҵарауаа иҟарҵеит ажәахәқәа археолог Михаил Ҭраԥшь инаукатә усура иазкны. Урҭ инарҵаулан иаадырԥшуан Михаил Ҭраԥшь иархеологиатә ԥшаамҭақәеи ҳажәлар рҭоурых аҭҵаараҿы илшамҭеи. Аконференциа иалахәын Аԥсны аиҳабыра, аҵарауаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳтәыла анҭыҵынтәи анаука усзуҩцәа. Рауль Ҳаџьымба аконференциа алахәылацәа рыхьӡала иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Ҳаҭыр зқәу ҳҵарауаа, ҳасасцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иналукааша аԥсуа археолог, аҭоурыхҭҵааҩ Михаил Мамеҭ-иԥа Ҭраԥшь диижьҭеи шәышықәса аҵра. Уи ибаҩхатәреи иџьабааи рлыҵшәаны иахьа иҳамоу аусумҭақәа хәы змаӡам малуп ҳмилаҭтә ҭҵаарадырреи ҳкультуреи рыҿиаразын. Ҩашьара ақәым Михаил Ҭраԥшь иҭҵаамҭақәеи иара ихаҭареи рышҟа азҿлымҳара иаҳа-иаҳа ишазҳало, ишьҭихуаз азҵаарақәа рыҵаулареи рактуалреи ҳасаб азуны. Хашҭра ақәымзааит ҳаԥсуа ҵарауаҩ ду ихьӡ-иԥша, аихьӡара ҿыцқәа амазааит ҳмилаҭтә ҭҵаарадырра. Михаил Ҭраԥшь Аԥсны ахи аҵыхәеи имҩаԥигоз археологиатә усурақәа ирыбзоураны имаҷым иааирԥшыз ҳтәыла аҭоурых азы аҵак ду змоу аԥшаамҭақәа. Раԥхьаӡа акәны 1958 шықәсазы Михаил Ҭраԥшь Ҟәланырхәа ақыҭан имҩаԥигеит аԥшаарақәа. Урҭ ирыбзоураны археолог иааирԥшит ихьшәу аџьаз аамҭа иаҵанакуа ԥсыжырҭақәа. Иара убас археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥигахьан Аҟәатәи аҳаракыраҿы, Гагра акәша-мыкәша уҳәа акырџьара. Убас 1950-тәи ашықәсқәа рзы иҭиҵаауеит Баграт ибааш. Раԥхьаӡа акәны археолог икьыԥхьуеит Аҟәа, Басла аӡиас иахьаҵанакуа 1952 шықәса рзы ииԥшааз, ҳаира ҟалаанӡа ахәбатәи шәышықәса иаҵанакуаз амармалташьтә стела иазку аусумҭа. Михаил Ҭраԥшь абри аҩыратәи аҭыԥантәи ауааи материалла, артефактла реинаалареи реидкылареи абри акәын еиҳараӡакгьы убри аҟынтә аџьаз аамҭа инаркны, нас иахьа уажәраанӡатәи ҳаԥсҭазаара абри ахронологиа ҳәа иашьҭоуп, иара абри ахронологиатә ҳәаақәа ракәын иара еиҳараӡак иҭагӡаны дызышьҭаз. Ара ашьха Гәадихәи, нас ари Аҟәатәи ашьха аҟны иԥшааз, нас аџьаз иалхыз амыругақәа, абри зегьы-зегьы иара ишьақәиргылеит, нас Маиак ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу уаагьы ажәлар рынхарҭа анышәынҭрақәа иааԥшыз рматериалқәа ани зегьы дахәаԥшит. Диоскуриа ҳәа изышьҭоу ақалақь ҟалаанӡа араҟа аԥсуаа, аԥсылаа захьӡыз ажәлар абри шықәырхуаз, абри зегьы-зегьы ииуиршеит абри, иаҳирбартә иҷаҷаӡа иааԥшыртә, мап узацәымкуа, узаҿамгыло. Михаил Ҭраԥшь дравторуп хыԥхьаӡара рацәала хәы змаӡам аусумҭақәа. Ҳтәыла аҭоурыхҭҵаараҟны злагала рацәоу раԥхьатәи аԥсуа археолог Михаил Ҭраԥшь иусумҭақәа аԥсуа ҭҵаарадырраҿы аҵак ду рымазаауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аусура хнаркәшеит акинои ателехәаԥшреи 11-тәи жәларбжьаратәи рфестиваль «Кунаки». Уи аркра иазкыз аусмҩаԥгатә далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Афестиваль аҿы аӡбаҩцәа ирыдгалаз 51 усумҭа рахьтә акы аԥсуа режиссиор Есма Хәырхәмалԥҳа илҭыхымҭан, даҽа хԥа Аԥсны иазкын. Афестиваль амҩаԥысшьа, уи аҟны аԥхьахәтәы ҭыԥқәа ирыԥсахаз аусумҭақәа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. 11-тәи жәларбжьаратәи Нхыҵ Кавказтәи акинои ателехәаԥшреи ирызку афестиваль «Кунаки» Аԥсны амҩаԥгара традициак иаҩызахеит. Сынтәа ԥшьынтәуп афестиваль Аԥсны иаҭаауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа ицәырыргахьоу ахәшьарагьы зырҭахьоу аусумҭақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Сынтәа афестиваль зхы алазырхәырц зҭахыз акинорежиссиорцәа рхыԥхьаӡара рацәан, аха афестиваль ажиури иалнахыз 51 фильм роуп. Аноминациақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ еиуеиԥшымызт. Иҟан иалкаау адокументалтә кино, ателепрограммақәа, автортә фильмқәа, идуу, икьаҿу аусумҭақәа. Афестиваль аихшьаалақәа ҟаҵо уи аиҿкааҩцәа ирҳәеит, ас еиԥш иҟоу афестиваль акино арҿиараҿы ишлагала дуу, насгьы акырӡа шаҵанакуа Аԥсны уи адгылара ахьанаҭо. Афестиваль аркра иазкыз аусмҩаԥгатә иалхыз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, «Кунаки» ԥышәа еимдаратә ҭыԥны ишыҟалаз, араҟа ишеибадыруаз ҟазара ҳараку ауаа. Шәара шәыбзоурала ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ари ахҭыс ду еиднакылоит ажәларқәа. Уи ацхыраара ду анаҭоит иактуалтәу адоуҳатә культуратә проблемақәа рыӡбара. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, агәамч ӷәӷәа, аихьӡара дуқәа шәнапы злаку аҟазара ҳаракы аизырҳараҿы. Афестиваль аҿы ицәыргаз афильмқәа зегьы ибзиан, аха иалкаатәын еиҳа аԥыжәара змоу. Уи азы аӡбаҩцәа хәымш ирылагӡаны аусумҭақәа хәҭа-хәҭала еилдыргон. Иалкаатәын еиҳа еиӷьу. Аноминациақәа хԥа рҿы ҩба-ҩба фильм алыркааит. Абасала, сынтәатәи афестиваль аҿы иалкаан ф-фильмк. Зметраж кьаҿу акино аганахьала иалкаан ҩ-усумҭак. Арежиссиорцәа Анастасиа Штандки Карина Веленкинеи, ателехәаԥшратә фильм аноминациала иалкаан Ирина Васильеви Вадим Цаликови русумҭақәа. Зметраж харҭәаау афильмқәа рҿы Евгени Хаваеви Андреи Ананини русумҭақәа. Арҭ зегьы аҳамҭақәа ранашьан. Акинорежиссиор Виачеслав Аблутиа иҳәоит аԥхьатәи аҭыԥқәа згаз афильмқәа ралкаара шыуадаҩыз. Ус имарианы иҳадаҳкылаз усумҭак ыҟам. Ҳгәаанагарақәа анеиқәымшәалак, даҽазнык аилыргара ҳалагон, иҳәеит Аблутиа. Итәан хәлаанӡа инаркны ҳахәаԥшуан. Аха ус егьа иҟазаргьы, афильмқәа ҳазхәаԥшуаз угәаҿы иаанхаратәы иҟаз даара ирацәан. Иара убас, значит, афильмқәа ирылаҳкыз, афильмқәа фба лаҳхит, иреиӷьыз афильм, аха сынтәа гран-при ҟамлаӡеит, иреиӷьу зынӡак афильм ҳәа гран-при ҟаҳамҵаӡеит, избан акәзар, уи еиԥсахаратәы афильм ыҟаӡамызт. Аноминациақәа рҿы иалкаамыз егьырҭ афильмқәагьы ҳамҭада иаанырмыжьит, еиуеиԥшымыз анаплакқәеи аусбарҭақәеи иргәаԥхаз афильмқәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранаршьеит. Убас аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа иаԥнаҵаз аҳамҭа анашьан арежиссиор Вадим Цаликов иусумҭа «Алибек». Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Адокументалтә фильм Владислав Арӡынба «Драма победителя» Урыстәыла акинематографиатә ҟазарақәа рмилаҭтә академиа акиноҳамҭа аиуразы иқәгылоуп. Акиноҳамҭа ахьтәы шьауардын 2017 занашьахо алыркаараны иҟоуп 400-ҩык рҿынӡа Урыстәыла амилаҭтә академиа алахәылацәа бжьыҭарала. Владислав Арӡынба изку акиносахьа иҳаҩсыз амзазы Екатеринбург имҩаԥысыз адокументалтә фильмқәа рфестиваль аҿы идырбан, иагьалкаан афестиваль аҳамҭа ҷыдала. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны аҳауа аҭагылазаашьа акырӡа еицәахоит. Ашәшьы хылоит, ақәаршҩы ӷәӷәа леиуеит, зны-зынла ақәабаа асабахьы ииасуеит, иналак-аалакны асы леиуеит. Ашьыбжьышьҭахь амш аҽеиҭанакуеит, уахынла 80 секундкала аԥшаласра 5-8 метра, ахәларахь ианнеиуа аԥша аҽарӷәӷәоит, секундкала 15 метр рҿынӡа. Уахынла 6-8, ҽынла 5-7 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.